الأصول الثلاثة وأدلتها لشيخ الإسلام ومجدد دعوة التوحيد محمد بن عبد الوهاب بن سليمان التميمي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бусалба вежарий, йижарий, вай, иншааллахӀ, тахан хьалхара жай дӀадоладергда ер гӀалгӀай меттала. Жайна цӀи «Исламан кхо бух» яхаш да ер жай, гӀазкхий меттала аьлча, «Три основы». ТӀаккха ахӀли сунна вал джамаӀа болаш болча наха хов ер жай мел чӀоагӀа доккха жай долга, ер бусалба дина корта болга, хӀана аьлча тавхьид. Тавхьид да укх жайнаш дувцар. ТӀаккха вай массанена хов-кх тавхьид да, из деррига дуне, из Ӏалам, жинаш, адамаш, деррига АллахӀ субхьанаху ва таӀала тавхьид бахьанца ший цаӀ вар духьа кхеллад, шийна Ӏибадат де кхеллад. ТӀаккха Дала Къуръан чу ма аллара: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Аз жинаш, адамаш кхеллад сайна Ӏибадат де, йоах Дала субхьанаху ва таӀала. Цудухьа ер жай дӀадоладелча, со имамашка, хатӀибашка, хьехархошка цхьа кхайкам бе гӀерташ вар со, царга цхьа насихьат дала гӀерташ вар со. Вежарий, шо тахан имамаш, хатӀибаш, шо да бусалба дина, пайхамара варисаш да шо, العلماء ورثة الأنبياء, Ӏаламнах пайхамараш цар варисаш ба. ТӀаккха оаш дӀакхахьа дезаш дола хӀама, оаш хьеха дезаш дола хӀама, оаш дувца дезаш дола хӀама тавхьид да шоана. Тавхьид да, эггара хьалха цу тӀара дӀадоладала дезаш да вай. ХӀана аьлча вайна дийшача сага хов, из деррига АллахӀ субхьанаху ва таӀала тавхьид бахьанца хьакхелла долга а, шийна Ӏибадат де кхелла долга а, деррига а субхьанаху ва таӀала шийна мутӀахь хилийта, шийна Ӏибадат де аьнна, из АллахӀа хьакъ да-кх, из АллахӀа хьакъ дӀадала дезаш да-кх вай. Вайна дезе а ца дезе а, из хьакъ дӀадала дезаш да вай. Из да вай нахага кхайкаде дезар, цу тӀа хьатӀадувла яхаш нахага кхайкам бе беза вай. ХӀана аьлча Дала Къуръан чу ма аллара, ший пайхамараш бий, царех йоах Дала джалла ва Ӏала, ший уж масса волаш бола пайхамараш хьанна байтаб йоах цу умматашта, каждый ший пайхамара ший уммат, ший тоаба, шоай тоабаш ма хиннай цар, шоай къамаш хинна, шоай тукхамаш хинна, масса волаш болча умматашта пайхамараш байтаб цо. ТӀаккха ший цхьацца, шоай миссеш ма хиннай цар. ТӀаккха цар главный, цар хинна йола мисси малагӀа я, из тавхьид кхайкадер да-кх. Дала Къуръан чу ма аллара: «ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت». Масса долаш долча уммата пайхамар вайтар аз, йоах. Фу аьнна байтаб цо уж? АллахӀа цхьаннена Ӏибадат дергдолаш, «واجتنبوا الطاغوت», тагӀутах лоралургболаш. ТагӀут вай ма харра, моллагӀа волаш вола, АллахӀ воацаш вола кхы вола даьла, цо хьалаьца, цунна Ӏибадат ду, из тагӀут ва-кх из. Цу тагӀута Ӏибадат деш ва-кх из, тагӀута корта тохаш ва-кх из, цунна сужуд деш ва-кх из. ТагӀут ва тӀаккха, тагӀут ва нагахьа санна ше хьа а вена, цо сона Ӏибадат де, сога кхайка, аз кӀалхарвоаккхаргва хьо, аз Ӏалашвергва хьо, со воагӀаргва хьона новкъостал аьнна, аьнна вола саг, из а тагӀут ва. ХӀана аьлча шийна Ӏибадат деш дика хеташ, шийга кхайкаш дика хеташ лелаш вола саг, из тагӀут мин ат-тавагӀит ва. ТӀаккха цу наха, нах лорабергболаш, вай дувца дезар фуд? Тавхьид да. ТӀаккха из пайхамарий, масса болаш бола пайхамараш бий, цар хинна манхӀаж я из, цар хьабена никъ ба, из никъ хьалаьца, из никъ хьалаьца дӀадаха деза вай. Из никъ хьалаьца дӀадаха деза вай, из вай хьа ца лоаце, вай гӀулакх дика хургдац, вай нах ширк, бидӀата юхабетталургбац, из зулам, из бала вай мехка латтаргба. ТӀаккха вай массанена довзаш хьадис да-кх, пайхамар, عليه الصلاة والسلام: «لما بعث معاذا إلى اليمن قال: يا معاذ، إنك تأتي إلى قوم من أهل الكتاب، ولتكن أول ما تدعوهم أن يوحدوا الله». МуӀаз, хьо Йемен, паччахьалкхе цига дӀакхаьчачул тӀехьагӀа, ахьли китаба болаш бола нах болаш дӀакхоачаргва хьо. ولتكن أول ما تدعوهم, эггара хьалха Ӏа царга кхайкаде дезар, Ӏа царна хьеха дезар фуд, أن يوحدوا الله, АллахӀ цаӀ вар да. АллахӀ цаӀ вар дола хӀама да. ТӀаккха йоах Дала Къуръан чу: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وما أرسلنا من قبلك, хьона хьалхара пайхамараш байтанзар аз, йоах, царна вахьи деш мара. لا إله إلا أنا فاعبدون, со цаӀ воацар, сона цхьаннена мара Ӏибадат ма де. لا إله إلا أنا, цаӀ а кхы Даьла вац со воацар. فاعبدون, сона Ӏибадат де. То есть, сайна, وما أرسلنا من قبلك من رسول, хьона хьалхара пайхамараш байтанзар аз, йоах, царна вахьи доссаш мара. Царна вахьи доссаш мара, أنه, из АллахӀ боккъала, из АллахӀ, لا إله إلا أنا, боккъала кхы Даьла вац Ӏибадат де хьакъ долаш, ше воацар, йоах Дала. فاعبدون, шийна Ӏибадат де. ТӀаккха иштта хьаяхаш хилча, вай цу хӀаман тидам бе беза, вежарий, вай цу хӀаман тидам бе беза. Тахан цхьа аз аьлча, шозза аьлча тоъаш дац, вежарий, иштта вӀашагӀкхийтта, иншааллахӀ, урокаш телаш, дурусаш телаш, мухьадараташ телаш, даиман нахага дӀаяздайташ, дага Ӏомадайташ, иштта дӀадаха деза вай. Дала цу АллахӀагара дех аз, بأسمائه الحسنى وبصفاته العلى, вайна тавфикъ лургдолаш из тавхьид дӀаоттаде. Из тавхьид наха Ӏомадайта вайна Дала тавфикъ лолда. Цул доккха хӀама дац. Цул доккха хӀама дац. Дала вай дӀакхалхача хана эггара тӀехьа дош, тавхьида дош оалаш, кхалхар нийсдалийта вайна, из хӀама дех аз, хӀана аьлча Элчано ма аллара, عليه الصلاة والسلام: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة, эггара тӀехьара لا إله إلا الله дош аьнна вола саг ялсмале дӀачугӀоргва. Доккха хӀама да-кх из. ТӀаккха вайна ха деза саг дӀакхалхачул тӀехьагӀа, дӀавеллачул тӀехьагӀа, цунга хоаттадолаш дола кхо хаттар да, хӀанз вай Ӏомаде дола кхо хаттар дий, вежарий, из хаттараш да шоана вайна, вайга хоаттаргдар. ТӀаккха вайна цунна жоп дала, цунна жопаш тела, вайна могаргдолаш, вай Ӏомаде дезар фуд, вай Ӏомаде дезар тавхьид да-кх. ТӀаккха цудухьа из кхо хаттар Аль-Бараъ ибн Ӏазиб цо хьадоаладаь хьадис да из, пайхамара аьлар аьнна, عليه الصلاة والسلام, саг дӀаваьнначул тӀехьагӀа, саг дӀавеллачул тӀехьагӀа, يأتيان ملكان, из волча ши малейк доагӀаргда, ويسألان, цу шин малейко хоаттаргда цунна: من ربك وما دينك ومن نبيك. Даькъала ваь волча саго: ربي الله، ديني الإسلام ونبيي محمد عليه الصلاة والسلام, аьнна, жоп лургда: са Даьла АллахӀ ва, са дин ислам да, са пайхамар Мухьаммад ва, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха даькъала ваь воацаш вола саг, цунна укх дунен тӀа хайна дале, цигача вицлургва, йоах. ТӀаккха даькъаза вала белгало я-кх из. Даькъаза вала белгало я. Цо аьннадар фуд: ها، لا أدري كنت أقول ما يقول الناس. ХӀа, хац сона, наха дувцар дувцар-кх аз. فيضرب له بمطرقة, гон мо йолаш цхьа хӀама тохаргья цунна. فيصيح صيحة, цо дӀатӀатеха долаш дола цӀогӀа дий, массанахьа дӀахозаргда-кх из, йоах. فيسمع كل, моллагӀа масса хьайбашта, массадола хьайбашта дӀахозаргда из, массадолча хӀамах дӀахозаргда из, إلا الثقلين, шин творенегара дӀа мел иккха. Уж малаш да? Адамаш да, жинаш да. ТӀаккха даькъаза вала, даькъала хила дукха хӀама эшац. Цудухьа вай, вежарий, даиман тавхьид нахага дӀакхайкаде деза. Нагахьа санна вай тавхьид дувцаш хуле, вай сий долаш хургда шоана. Вай къам сий долаш хургда шоана. Вайна, иншааллахӀ, бала дӀабаргба, Дала мукъалехь, иншааллахӀ, дикадар доагӀаргда, иншааллахӀ, зуламаш дӀадаргда вайна юкъера, хьагӀош дӀаергья, ший хила ма дезза, иншааллахӀ, шариӀатаца вай дӀадолхе. ТӀаккха тавхьид, эггара вайна ха дезар, эггара хьалха вай дувца дезар тавхьид да, хьалха вай ма аллара. Цудухьа, иншааллахӀ, хьалхара жай дӀадоладергда вай, укх жайна цӀи вай хьалха ма аллара, исламан кхо бух, три основы, юкъ цӀи. ТӀаккха, иншааллахӀ, из жай, АллахӀа пурамца дӀадоладу-кх вай. ТӀаккха из жай дӀадоладале со фу ала воаллар аьлча, укх жайна со фу ала воалл аьлча, укх жайна шархь деш воккха Ӏалам саг ва Мадинатера Салихь Сухьайми яхаш. Ший цӀи йолаш Пайхамара маьждиге хьехархо ва ер. Ер, из шайх, АллахӀ, جزاه الله خيرا, АллахӀ хилва цунна раьза, шайх Ӏабдул-Ӏазиз ибн Базо, رحمه الله, Дала къахетам болба цунна, цо Ӏаламнаха белгалбоахача хана, цар цӀераш йоахача хана, боккхагӀа бола Ӏаламнах ба аьнна, цу цӀера Мадинатера Ӏаламнах, боккхагӀа бола Ӏаламнах, цар цӀераш йоахача хана, цо ший дешашца хьоаваь ва из шайх Салихь Сухьайми, حفظه الله.